Sa tekivu rawa tale ga na noda vatavata ena siga levu edaidai, gauna e Viti e sivi na 11 ena 6 na miniti, ena gauna e Santa Rosa e sivi tale ga na 4 ena 6 na miniti. Yakavi tiko ni siga Moniti mai Santa Rosa oqo eda tiko kina. Ka vakavinavinaka tiko yani vei kemuni na sa sema tiko mai. Na Vakabula ena Radio Bula Duavata e San Francisco, ni kauti keda vata mai, sa vakabula sara ga yani ki Viti raraba, mai Atu Pasifika, Rabi, Rotuma kei vuravura. Ni bula vinaka na vakarorogo tiko mai Aotearoa, dou bula mai Okaladi, dou bula mai Christchurch, mai Niusiladi, mai Wagga Wagga, New South Wales, bula vinaka Laveti, ni bula vinaka na wekada ni vakarorogo tiko mai ena ACT. Mai Canberra, bula vinaka Faranisese, kei kemuni na wekada ni vakarorogo tiko mai Perth na siga levu nikua. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na sa sema rawa tiko mai, kemudou mai Darwin, mai na Northern Territory. Dou bula vinaka, bula vinaka ena vakarorogo tiko mai Serene, ena itikotiko ni veiqaravi eso. Vakabibi tiko ena veivanua ni cakacaka ni sa rairai tekivu tiko ena siga levu edaidai. Vinaka vakalevu ena wasa Pasifika, na Yatu Kuka, Torika, bula vinaka. Ni bula vinaka tale ga na vakarorogo tiko mai Micronesia, e Pelibotea na Kadavu, bula vinaka. Ni bula vinaka na wekada na vakarorogo tiko mai Niue, vinaka vakalevu na sa sema rawa tiko mai kina na yanuyanu matanitu lailai qo ena Pasifika. Kei kemuni na vakarorogo tiko ga qo ena veivanua e Merika, vaka kina mai Europe, o ratou na tiko ena Midlands, mai Bolatagane, bogi levu tiko na vanua. Ia da vakavinavinaka da veisemati tiko kei iratou na toka yani ena Tailevu kei Europe, mai Varanise. Bula vinaka Rawaca kei na nomu matavuvale ena ceva kei Varanise. Da sa veikidavaki tiko edaidai, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena veivanua ni cakacaka. Koro turaga mai Suva, na veivale ni bula, na itikotiko ni ovisa, na mataivalu ni noda vanua. Kemuni na tiko ena veivolau ni cakacaka, veivale ni volavola ni matanitu. Sa semati vata tiko ena Radio Bula Duavata e San Francisco ena mataka edaidai. E kau